tere . Minul on lihtne sõnum . Miami Beach , Beach . näete , näete . võib-olla ei näe . aga igatahes . Trump võidab . me teame seda . Trump ju võidab . Trump võidab . Trump võidab . Trump võidab . Trump võidab . kui sa veel ei teadnud , siis Trump võidab . Trump võidab . on ju , Trump ju võidab . Trump võidab . Trump võidab . Trump on alati võitnud . Trump võidab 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 .